¿Qué tal? ¿Cómo puedo sacar ese carnet? Tranquilo, que va bien. Tranquilo, Arturo, que va bien. Vamos, Kiki, vamos. Venga, ahí, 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 ahí. Va, Turi, no te descolgues de ahí. Venga, adelante, vamos, pasando. Venga, vamos. Vamos, Luisín, venga. Arturo, abajo. Vamos, eso. Venga, Andrés. Paturi, no te descuelgues de ahí. Venga, adelante, vamos. Vamos, Kiki, vamos. Venga, ahí, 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 ahí. Todavía quedan 10, más de 10 este. Venga, puedes, venga. Vamos, Iki. Venga, Moro, qué buena, qué buena, qué buena. Venga, venga, venga. Ya lo tiene, ya está, ya está. Venga, ese tiro ya. Manu, venga, vamos, vamos. Manu. Aquí, además aquí. Entonces, pa no, que hay gente que hay aquí también. Ya lo sé. Venga, Luisín, venga. Venga, Luisín, venga, va. Pero mira que te dije. Sprinta, Paco, sprinta, hai que puntuar pal equipu, sprinta.